bodnam guribatte no hulung, just ekkan awareness ijebe ei hodagan hulung mui, jahate amar bekkunor ekkan hojpana meye doye ta. Juju, seye lok ar suniye lok, bekkunore siddigol hojpana baledi janangor. Te egelle gelle hellettun durinei Mizoram Chakma social media-t WhatsApp group-ot ikko video pakkar. Ikko group-ot tin ser bar, pach so bar share gotton dega jar. Se video bo mui puro seyong. Se video bo ikko miley baneye, te personally mui no sinong, hudume hi obong hobor no pang. Ta video bo mui thum oi song seyong, hub gom lakke. Lamba gurinei 7 minute song hoda hoye. Jedokkani hoda hoye, mui mone gorong je bekkani dol dol hoda hoye, judi ami positively nejedi oi. Te se moddhe ekkan te hoda hoide, se hodan ekka suni sei ami. Chakma House-ot jeinei bile mui pijo gorongoi de bile room age ni hittey management gore sibe idu jeyong. Sibe idu jeinei mui tare hoyongoi de bile mottun ikko room lagette. Te mottun mere no hoi, te room age na nei no hoi. Te mere hoyede direct hi hoye, "Tui haji?" Mui haji, te mui haji nang dilung, haji hoi hai babi selo hakkon 5-10 minute wait gori baje dilu, te holode room do nei. Okay, room bile nei. Obode ai room nei, elunggoi. Te mo cousin sister bo jameibo, haro jonore phone guri dilu. Haro jonore phone guri didai se poredi room pelung. Te sunilong, hobor pelonge ami, te Mizoramot eneye te hoito ekkan judo state-ot thaioi, hoito Guwahati thaioi, nahi Shillong-ot thaioi, nahi Delhi thaioi, na Kolkata thaioi, hobor no pang. Te ekkan judo state-ot thaioi, Mizoram ecche bera, bera eneye phiri jade somoyot te Aizawl-o sidu Chakma House-ot sommegoi. Te Chakma House-ot sominei room maginei te room no pai, porendi tar cousin sister-or nekkoi iye Homlanogorot hono ekko leader-ore ba hono ekko manjore call guri dinedi te room peye. Te iyen amar bekkunor sinte gorana usit ebong siyen ami bekkune positively nejana usit. Te ei issue bo bana ecche noi, ei hoito hoyek bojoro agendi, jatte guri sonno mui puri pellengoi, Silsurittun nahi Marparattun ikko mattor, respected person, mattor. Teyo ei issue bo tulle. Teyo nahi Chakma House-ot room no pai gurinei. Te siyen, se iyegano WhatsApp group-ot onek din pakke hei roye, onek nanan jone nanan hoda montobbo gocchon, prokash gocchon. Chakmagun ami hokkene Aizawl jei, hokkene Lunglei jei, hokkene Longtalai jei. Jekke ami bipodot puribong ba jekke amar important ham thai sokkete jeidi. Te ama Chakmagun olode besibak 99% Mizo tong omlo mosainni aide, te bhasar obab. 99% Chakmai ami bhasha no jani, bana bana uju uju Changma hodagan jani. Te senottei adamo bara gele malen ami bidot puriyoi. Te senottei ekkunu amar ekkan nagojol, amar ekkan bugojol gurinei ami hoi pari de hi, Lunglei gele Chakma House-ot temboi, Longtalai gele Chakma House-ot temboi, Aizawl-ot gele Chakma House-ot temboi, siyen nijo ghor dokken ami mone guri. Ta siyot jeinei jei ami judi ecche room tenei te room no pedi oi, gecche gecche room no tele malen siyen alada hoda. Room tenei te ami judi room no pedi oi, tahole iyen ekkan birat onney gora oi. Te senottei mone gorong te je gal no made, je mije hoda no hoi. Lunglei, Longtalai, Aizawl, ei Chakma House-anit jara nahi daitto penebe thandoi, siuno sidu mui siddigol hojoli gorong. Tara jahate ibeni partiality no gocche gurinei, jahate tara bekkunore hoj penei sit purinei tara jahate room thele malen holi no gocche gurinei tarare jahate bebosta guri don. Te tasara jara ami gorba ejebe theyoi, Chakma House-ot jara ami Longtalai ho, Lunglei ho, Aizawl ho, iyenit ami jara gorba ejebe theyoi, ami hub dolei sringkhola bhabe thanagoi proyojon. Ta ami judi biri thum undi undi pele didi oi, pano bij indi undi pele didi oi, sibidi ani wall-ot lubi di oi, tahole siyen ekkan birat bojong hachchik. Ta siyen ama jinis, ama sompotti mone gora puribo. Ama sompotti, ama jinis juni ami jotton no guri di oi, poriskar no guri di oi, barattun ene honodin jotton guri no dibakki, poriskar guri no dibakki. To senotte tasara mui aro iyen ekkan hoda mijei dong. Chakma House-ot Aizawl-o sidu, siyen ole amar main important. Ta siyot pottom suibo yo je room-o age, se room-o judi ami dole sajene saje, exhibition ijebe ama Chakma traditional dress pinon hadi sajeye gurine glass box-ot ragei di oi, sino ekkan dol show oi, tourist attractive iye oi. Te aro jandile malen ecche bajogor, tongor, sigon sigon guri banene banei showcase ijebe ami juni rageye di oi, Chakma jado gorani jet gor, tuli macche gor, hi hi gor age, siyani ami showcase ijebe juni dole guri sajene ragei di oi, tahole tourist attractive obo. Te ekkuno do ajkal onek YouTuber nigillon, onek content creator nigillon, te sigune beran. Te sendokken gurinei judi sendokke hono YouTuber ba je content creator jene jei, seni juni video gurinei guri tara juni tara content banande oi, te seni birat ekkan highlight oi. Te seni highlight onei oi amare sinibak, amare janibak, ama idu bera ebak. Te senotte iyen ole mor suggestion. Ta mui iyen harore target gurinei no hulung, harore mui bodnam guribatte no hulung, just ekkan awareness ijebe ei hodagan hulung mui, jahate amar bekkunor ekkan hojpana meye doye tai, bekkune gom thakko.